Oro tini chini borom gwnang Dudu Miya, bo CPM party ni. Tini pass poribani baji voter oro join khaikha. Hwnkhe bo oro hamjakha. Bo agi CPM party khaimani, CPM party ni niti adorsho twi khaimani, kintu abo bai kunu mil kwrwi hinwi uansuk tini join khaio. Hwnkhe bono chwng lamsokha. Kha khai omo kheno protek amchaio CPM tai joto party tongnai rok, je chini party tongnai rok, kaisa birodhi hinwi tonglakha. Tini bwskangni chongmari 19 tarik kha khaio protek area o no mane chini je BJP, Tipra Motha, IPFT je jut prarthi je vote manani, je birodhi ni vote tonglak hinwi uansukha. Tei hwnkhe protek area no je khwnamani bebak jaga o no masa musu tongmani borok bo uansugo je CPM tai lab kwrwi kha. Congress khai lab kwrwi kha, je oro tabukni je bortoman sorkar, bono no chwng subai khainai, tangkhe bo kunu jatini birodhi ya, je jati tongnani hamkrai bai khaio hinwi uansuknai jotono phaibainai hinwi kha khaio. Khe oro chini kwbangma record vote bai kwplai wngnai ekta itihas swnamnai. Join করছে। আজকে আমি, আমার নাম দুদু মিয়া। আমি দীর্ঘ বছর সিপিএম করেছিলাম, তাই আজকে সিপিএম দল ত্যাগ করে তিপ্রা মথা পার্টিতে পাঁচ পরিবারের টোটাল 22 ভোটার নিয়ে আজকে আমি সমর্থন করছি। এটা কোন ভিসি? এটা প্রমোদনগর এডিসি ভিলেজ। আপনি আগে সিপিএম এর কি, মানে কি পোস্টে আসলে আগে? আমি সিপিএম এর একজন পূর্ণ সদস্য ছিলাম, পার্টি মেম্বার।